Dan dia adalah namun pada barang di antara mereka itu dia mendengar berita mereka itu yang benar. Ha, jadi peue nyang disampaikan di ureuëng laén keu geutanyoe keubeunaran, nyan ata nyan tateurimong ata nyan, beujeuet keu naseuhat. Wa asammu an batilihi, tetapi keuburukan ureuëng nyan, nyan tapeukloe-kloe droe, artinya peue? Keubatilan nyang geubuet lé ureuëng nyan keu geutanyoe, pura-pura hana teupeue. Tetapi nyang keubaikan nyan, nyan nyang beugét tadeungoe lé geutanyoe. Nutqan bi mahasinihim. Kemudian, beumeurasa seunang, beumeurasa geumbira, tapeudeuh keugeumbiraan keu geutanyoe teuhadab ureuëng nyan, dan tateuet mata geutanyoe daripada keuaiban. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang gét na keubaikan, nyan ata nyan lé nyoe tapeugah-peugah. Ya, jadi keubaikan ureuëng laén nyan tapeugah, seudangkan keuburukan ureuëng laén bék tapeugah-peugah. Jadi nyan, watée taduek-duek ureuëng nyan, tapeugah keudroe-droe, peugah keubaikan-keubaikan. Keuburukan nyan bék tasampaikan. Sama bacut ada beda. Peugah haba watée jih habéh, hék jih saban, cuma pahala jih ada beda. Meunyoe tapeugah keubaikan ureuëng laén lé tanyoe, jadi pahala teusampé nyang geubri lé Allah. Tetapi meunyoe tapeugah keuburukan, tasöm keubaikan, nyan ka keuh dosa nyang geubri lé Allah, bahkan bisa menghapuskan pahala. Nyoe, nyoe, cara hana, si hana ya. Ureuëng nyang duek peugah keubaikan. Peugah phon nyang na gaki pura-pura, itu bak ujong tapi nyan kan. Ha, jadi kita ibu peugah bak phon lah. Ha, jadi nyan tu, maka kita yang le that hal nyang perjalanan dalam akhé-akhé masa lagée nyoe, sama ureuëng nyan. Asai taduek peugah keubaikan. Watée meurumpok ngon ureuëng nyan, tapeugah nyang keuburukan nyan mangat jikeunasehat. Dan likot ureuëng nyan, tapeugah keuburukan. Ada hal dia. Wala yanshuruna mata'ar rad, yujasibunaka 'alan naqir wal qitmir, wa yahsudunaka 'alal qalili wal katsir, wa yahribuna 'alaika ikhwan bin namimah wal balaghat wal buhtan, in radu fa zahiruhum, wa in sakhatu fa batinuhum halaq. Dan lom hindarkan olehmu daripada mereka itu, karena mereka itu menunggu dengan kamu bagi hasut mereka itu oleh kejadian-kejadian masa. Jadi, peue nyang teujadi teuhadab geutanyoe seubahagian ureuëng bahwa hasut, peue hasut, misalnya buka na keuburukan tanyoe, nyang nyan jikheun untuk disampaikan bak ureuëng laén. Wa yaqa'una 'alaika fi kullin bidunun. Dan mereka itu dipeuturot oleh mereka itu akan sangkaan keuburukan. Jadi, padahai keuburukan belum tentu ada peubuet ini yang baik sangka-sangka lah. Tetapi nyang disangka nyan keuh nyang disebar-sebarkan. Belum tentu ada keuburukan. Ha. Wa yataghamazuna, dan mengisyarah oleh mereka itu di belakang kamu dengan keaiban. Jadi, meulikot geutanyoe ka keuh dipeugah-peugah keukurangan dan keaiban. Wala yasturuna aurat, dan tidak menutupi oleh mereka itu akan satu aib pun, walau sekecil apa pun, walau that-that kekurangan, walaupun hana mati berarti kekurangannya, tetapi nyang keu nyang ubit nyan nyang leutakala. Nyang keunan nyang disampaikan lé ureuëng, "Wa yahsudunaka 'alal qalil wa katsir," dan dihasut oleh mereka itu akan kamu sedikit ataupun banyak nikmat. Padahai hana kaya that, hana meunoe that udeb, tapi ureuëng hana seunang lé. Tapi ureuëng tetap dalam keadaan hasud dan dengki di keudè. Ya. Wa yuharriduna alaikal ikhwan bin namimah. Meunan cit nyang ka nyang hana gét nyan bahwa tabangkitkan teuhadab dua droe ureuëng nyoe fitnah, sehingga di antara dua droe ureuëng nyan jeuet keu namimah, tanyoe jeuet keu namimah, jeuet keu ureuëng nyang meunyoe haba nyang bisa membuat dua droe ureuëng nyan, yaitu dengan meupaké dan dengan penuh dengan keburukan-keburukan. Hadza ma qata'at bihil musyahadah ala amsalihim illa min ismatillah. Nyoe nyang teujadi dalam kalangan tanyoe uroe nyoe, keucuali nyang seulamat hanya ureuëng-ureuëng nyang geupeulihara oleh Allah. Nyang nyoe keunan udeb tanyoe uroe nyoe, keukurangan ureuëng laén walaupun leubeh u hana lé daripada leubeh sidom itam, jih batée itam dan seupôt itam, teutap deuh takalon keukurangan. Deuh takalon nyan tasebarkan, watée tasebarkan keu sidroe ureuëng, ipeumandé nyan, keu ureuëng laén, keu ureuëng laén, keu ureuëng laén, terus menerus nyan. Ya, nyan selama troh haba nyan keu ureuëng laén juga terus menerus, maka nyan keuh dosa nyang tamiliki lé geutanyoe. Nanti dengan kebaikan-kebaikan ureuëng laén, hana pernah jeuet kan. Ya. Akhé jih buka sehingga meunyoe lagée nyan teujadi dalam keuhidupan geutanyoe, fa ismatuhum fa suhbatuhum khusran. Maka bergaul geutanyoe dalam udeb nyoe, ha, meungon ngon manusia, ya, tabermasyarakat tanyoe meunyoe lagée nyan dalam perjalanan itu merupakan sebuah kerugian. Wa mu'asyaratuhum khizlan, dan berpergaulan mereka itu merupakan pergaulan yang sia-sia dan yang menghinakan, katanya. Wa hadza hukmu man yadhharu laka sadaqah. Maka inilah yang terjadi dalam pergaulan uroe nyoe. Wa kaifa man yujahiruka bil adawah. Jeuet ngon ureuëng nyang gét teuh dan nyan tamudé. Kadang ureuëng nyan hana beungéh, nyan ureuëng nyan gét, watée peugah haba gét, jép ié kupi sigoe-sigoe. Ha, tajak gét di sapa-sapa nyan, rumoh teupi toe-toe. Tetapi lagée nyan cara dalam pergaulan, membayangkan terus meunyoe geutanyoe meungon ngon musoh. Nyan ngon ureuëng sampéng, ngon ureuëng rumoh teuh, ngon aneuk teuh, ngon ureuëng sampéng rumoh teuh. Tetapi nyan nyang teujadi, keukurangan gob tasabarkan, keubaikan gob tasöm mata nyan, biôh keukurangan ureuëng tasabarkan, tapeumalée, na nikmat nyang didapatkan lé nyan tanyoe hana rasa teunang. Nyan ngon ureuëng nyang, nyan teuh, bahkan tanyoe kadang syedara teuh, keuluwarga, adoe aduen, tapi nyan tidak teujadi. Neubayangkan treuk kiban seandai tanyoe meungon ngon ureuëng nyang benci geutanyoe, ngon musoh geutanyoe. Nyang keuh, nyan ngon ureuëng nyang meunan patôt itu saboh kasih sayang. Nah, beutôi, cara berkasih sayang. Nah, jadi, biasa nyoe watée beurukon, watée gohlom tamong keuluwarga, masa maya-maya, gét jadi adoe ngon aduen. Gét hana ngon rasa sapeue. Watée ka meukeuluwarga masing-masing, ka bermasalah. Ya, hana ingat lé, geutanyoe na adoe di jameun, aduen di jameun, ya, hana ingat lé tu. Nah, jadi nyan nyang teujadi katanya. Pakon? Karena na salah tanyoe dalam perjalanan udeb tanyoe. Persoalan macam-macam. Persoalan harta, persoalan aneuk, persoalan keluarga, persoalan nyang tentu. Jadi, nyang ata nyang ka jikôt nyang ka tasampaikan mandum nyan hana taamalkan. Galak keu harta gob, keumudian jikôt kan? Galak keu harta aduen teuh, galak keu harta syedara teuh, galak keu jabatan aduen teuh, galak keu jabatan syedara teuh. Watée saát talakée hai, nyan keuh nyan phon penyebab timbul peukara keurusakan. Nyang mana keurusakan dunia hana masalah. Tapi dunia nyang hana peugah-peugah haba lagi. Meunan nyan bahwa akhirat mantong baik-baik. Kan meunan dunia nyang lagi peugalang. Pulang dunia ka dua-dua, 60, nyan ka preh mantong, nyan keuh malaikat maut. Hana masalah. Nyan nyang jeuet masalah, bak tanyoe meu'en sampai troh akhirat. Hai, kalau ini masalah ni, tapi hana sampai masalah dunia. Nah, itu hana peugah-peugah apa, apa ni, mungkin lah, ini kan dia yang lemah. Hana, Karena mereka, nyang mereka beutôi-beutôi muda-muda di dalam dawa ngon syedara. Nyang beutôi-beutôi muda, nyang ka beurangkat ke dawa. Nyang ka keubah lom, ka nyang lom. Jadi, nyoe masalah jih bahwa persoalan akhirat nyoe hana selesai ngon dunia nyoe. Nyan pun nyang ka tapeubuet atau nyang keujahatan nyang hana taamalkan nyan nibak meuefek sampai keu dalam kubur. Nyan hana putôh lé. Meunyoe nyan dapat tameugah. Meunyoe mata dunia dapat tameugah. Uroe akhirat hana dapat meugah lé. Hasil jih sagai ngon uroe akhirat. Nyan keuh nyang sangat bahaya. Maka sudah Nabi tadi menasihatkan nyoe. Teungku ulama pih sabe-sabe geuulang ngon tanyoe. Bèk taputôh-putôh, bèk tameupaké-paké deungon cara, deungon manusia nyang laén. Tapi nyang tinggai metode-metode lemah. Bèk galak keu harta dunia. Karena meunyoe galak keu harta dunia nyan akan timbul katanya. Timbul nyang phôn lé hasut. Peue hasut? Karena watèe saat Allah neubri nikmat keu ureueng nyan tanyoe hana seunang. Hana bahagia, nyan piké tanyoe susah. Hana susah pih, biasa-biasa mantong bak ureueng. Nyan gara-gara galak keu harta dunia. Gara-gara hana seunang deungon nikmat nyang geubri ureueng nyan. Maka cuma kita tameudoa, tameudoa kaya ureueng nyan. Kaya até nyan bak item. Até dah item biasa, peugah ureueng dah beungèh. Meureueng hana beungèh, maka hana item. Uma, mangat that. Wah, hebat that nyan, karena ini itu. Nah, hai item até, ya, hai item até nyoe, nyoe keuh persoalan. Tapi tinggal hana masalah sapeue nyang hana udép. Nyan persoalan. Hana item até. Mudah ureueng nyang ka beungèh, nyang hana geubri sesuatu até. Tetapi dalam nyang hana galak keu harta gobnyan, hana galak lagèe. Ya, hana galak lagèe. Ada hana geubri pih hana masalah, hana galak tu. Geubri pih hana masalah tu. Sabab memang ata hana geubri loba lé mata nyan. Ulôn Allah Taala geubri nikmat geubri gobnyan, utama keunan lé itu kan, sabab memang hana loba terhadap harta gobnyan. Jadi, hati itu juga macam-macam metode yang oleh para ulama, oleh Rasulullah. Jadi, cuma itu perintah. Ya, ini bagi kita. Jadi, yang kesimpulan ini bahwa dalam perjalanan udép tanyoe nyang paléng pantang adalah tanyoe selalu suka kepada harta ureueng laén, hana mada dengan peue nyang Allah berikan keu geutanyoe. Hana nanti gara-gara nyan keuh kasih sayang nyang ka beureukan tumbuh rôh manyak-manyak ateueh nyang jeuet keu gata. Padahai watèe gohlom lam keuluwarga maséng-maséng, rayeuk kasih sayang adoe ngon adoe. Rayeuk kasih sayang aneuk ngon ureueng, ngon ureueng. Tapi adoe ngon adoe nyang gadôh kasih sayang, aneuk ngon ureueng chik gadôh kasih sayang, nyan ka that meunoe. Nyang peurtama, galak keu harta ureueng nyan, nyang meurupa-rupa harta, keumudian galak keu peue, hana taingat keubaikan ureueng nyan. Nyan mandum phôn that. Keubaikan gob keu tanyoe hana taingat, nyang na taingat keuh sabe teuntang keuburukan, keuburukan. Nyan pangkat. Inan timbul keujahatan-keujahatan nyang, naudzubillah, nyang susah lagèe bak tanyoe meuefek sampai uroe akhirat. Jadi, meunyoe sekedar nyoe, hana masalah. Nyoe ada susah-susah nyoe, hana susah. Jadi, maka jih geuyue lé geutanyoe menentukan lima hati ini. Jadi, keubaikan ureueng teupeugah-peugah, keuburukan ureueng asam ureueng keu ureueng. Nyan ureueng peugah keuburukan ureueng laén bak geutanyoe pura-pura keu ureueng. Nyan bah jeuet keu ureueng keu ureueng. Bah jeuet keu ureueng keu ureueng. Supaya mangat bèk meuingat, ya, tanya. Ulang keuburukan gobnyan, keuburukan gobnyan geutanyoe. Meukeubrukan gobnyan ngon ureueng laén mantong geuyue peugloe-gloe, gloe-gloe. Sabab ka teupeugah, enteuk tanyoe até geutanyoe ka beubeda. Até takalon gobnyan nyang ureueng brôk, keuburukan keu ureueng jih. Ya, tapi ada beda, asam pun ureueng peugah. Tapi dia tadi pun ureueng peugah mantong. Ayo, ureueng peugah ureueng, ureueng teuh, ureueng hana gak ureueng, kadang leubeh gak ureueng, mun beda. Nah, jadi hana tepat kebaikan nyan, ha. Nyan keuh trok bak cara naseuhat jipeurunoe supaya bék timbul keujahatan dalam keuhidupan ayah. Padahai kan peugah keubaikan, naseuhat ureueng laén, teutapi geuyue deungon metode, deungon cara nyang laén, nyang kadang-kadang ini. Kadang lagèe salah cara ni, lagèe makanan tu. Makanan tu memang jeuet makanan, bu nyan memang jeuet makanan, tapi bagi ureueng nyang hana suci manis. Nyang ureueng ka peunyakét darah mamèh, nyan bu nyan jeuet makanan, nyang racun bagi nyan. Nyan meunan cit. Jadi, peue nyang teusampaikan agama nyan memang jeuet makanan bagi ureueng nyang jeuet bagi makanan nyan. Nyang ureueng nyang jeuet keu makanan nyan jeuet keu musoh, jeuet keu racun. Maka, keu langsung laju. Ya, payah perbaiki dari cucu dia, bèk le that juga, ya. Ya, jadi, ya, itu benar-benar. Tata cara, ya, terus keunan diatur dalam agama, supaya dalam udép geutanyoe mangat seulamat. Nanti, ya, kebutuhan yang, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada riwayat, pada saat keuneuk meuninggai, geuhôi ngon sahabat. Geuhôi sahabat-sahabat nyan. Geuhôi sahabat nyan, tanyong, peue nyang ka geubri lé Allah keu lôn, geusampaikan, ka abéh lôn sampaikan. Ka abéh ya Rasulullah, mandum syariat ka abéh lôn sampaikan. Karena dari kulit dia, siapa hana sampaikan, dia hana sampaikan mandum. Maka cukup dia kata dalam disampaikan Rasulullah syariat. Siapa hana peugah, lagèe hana peugah mandum. Nanti tengok. Cukup dia kata kebaikan yang ada bubuhan. Siapa kejahatan? Lagèe kejahatan mandum. Amanah, amanah sama, tak ada lempu apa. Tapi dia lempu apa yang pun yang juga ada pasti yang sabar, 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 tiga, sabar. Yang tiga tahu lagi hana, lagi hana, lagi hana, lagi hana lain. Ayo, dua lagi ya. Jadi sehingga bak rasa-rasa Rasulullah akan berangkat, akan meninggal dunia, maka neuhôi mandum sahabat-sahabat. Jadi nyang ka abéh lôn sampaikan, nyang peue nyang geupeurintahkan lé Allah, tapi ya Rasulullah. Cuma meunyoe lôn meutanya bak Allah, ya, sigohlom kadang-kadang lôn meuninggai. Jadi peue nyang pernah lôn nyang menyakiti ulôn droe. Berarti beureuman hana jeuet po buet droe nyoe uroe di akhirat. Berarti mandum saja. Peue meurok nyoe droe hana. Ini awak saya belum tu. Hah? Ini Rasulullah tinggal droe hana, hana nyang tinggai. Peue nyang pernah lôn peubuet di muka. Maka uroe nyoe lôn ingin untuk neucok bidai dari dunia daripada singoh uroe akhirat. Sudah. Ini dalam sebuah sejarah juga dalam sirah Ukasyah. Ya, Ukasyah. Peugah lé Ukasyah, "Na Rasulullah lôn pernah lôn sakiti lôn juga." Padahai watèe dalam peperangan Sufyan, lôn watèe neupoh unta, lôn ikot jak ngon tapak watèe lôn ngon unta lam peperangan. Watèe neuseupôt unta keunong tuboh lôn. Nyan beuteulah. Watèe neuseupôt unta keunong tuboh lôn. Tapi kheun Rasulullah, "Wahai Bilal, ya Rasulullah, silakan jak bak rumoh lakèe bak Fatimah, yaitu tongkat atau awé nyang pernah jameun nyang lôn mat." Lalu jak. Ya, lagèe beutôi, saya akan poh Rasulullah sallam, saya akan pembela Rasulullah. Dan beungèh Fatimah Zahra di dunia. Jadi, kata geucok awé nyan nyang pernah keunong Ukasyah ngon awé nyan, geucok kheun lé Rasulullah, kata lôn siap uroe nyoe lôn kheun sebagai balasan bèk sampai ata nyoe lôn puwoe sampai uroe akhé. Nyan bak. Ha. Jadi, kata muda Saidina Abu Bakar, "Wahai Ukasyah, bah lôn mantong sebagai tebusan." Bèk neujak Nabi, hana sép nyoe. Gata ka tapeubuet keubaikan keu lôn nyang cukup le nyan berbagai macam, tapi hana ukur nyoe hana sép. Nyoe nafsi-nafsi uroe nyoe. Soe nyang tukang peubuet keburukan, ureueng nyan nyang harôh terima. Beudôh Saidina Umar, beudôh Hasan dan Husain, mandum beudôh nyan. Dum beudôh nyang ka tuha, ka tuha, ka seutôt nyoe. Ureueng ka tuha, ureueng nyang ka lanjut usia. Ya. Ukasyah di sana, kalau di sana, ya, balah tu ya. Kena kupeh kulit, ya, dengan kulit Rasulullah. Jadi, Sejarah mita jih. Jadi, nyan peukara nyang mantong. Jadi, hana peue-peue keuburukan nyoe sampai uroe akhirat. Ayo persoalan. Maka jadi, inoe ka selesai macam-macam gitu. Ya, hai memang di Teungku ni lagèe meu'ah, nyoe na salah-salah peumeu'ah, ka lôn peumeu'ah. Nyan peumeu'ah nyang umum nyan. Peumeu'ah nyang umum. Hai ka na jih memang geuyue Islam agama. Bahkan, geuyue di tugas geutanyoe untuk meminta kemaafan kepada ureueng meninggai. Anggap ureueng meninggai nyoe geuyue di na fajru ala mayyitikum. Anggap baik olehmu di atas orang-orang yang telah meninggal. Hanya tugas ureueng nyang udép. Ha, nyan tugas ureueng udép. Geupeunaseuhat ureueng maté, geutalkin ureueng maté, kemudian geulakèe meu'ah bak ureueng nyang nyan. Nyan tugas geutanyoe ureueng udép, tugas geutanyoe keuluwarga. Kan? Tetapi tanyoe nyang meninggai nyoe, sebelum meninggai juga na tugas. Bèk tapuwoe watèe nyan uroe akhirat. Jadi, meusaboh maka persoalan lagèe nyan. Ulôn nyang singoh, ulôn nyang berhubungan dengan manusia. Ijaga that lidah, ijaga lidah dengan lidah. Kita hitung-hitung, kita pikir. Mudah-mudahan macam nyoe, geuyue cek-cek lé watèe saat geutanyoe neupeugah nasihat. Ulôn nyang menyangkut dengan. Nah, nyan sekilas tentang sampai ke tamat nyoe, tapi saya kira yang berhubungan dengan perjalanan udép geutanyoe dengan manusia. Jadi, sebagai kesimpulan jih nyan keuh, beugöt that tajaga lidah, karena lidah nyoe nyang sering that menyakiti nyang laén. Nyang laén hana that le. Jaroe-jaroe hana that le menyakiti. Padahai na sebab kaya goe peugah listrik, tiga goe peugah. Hana that le, jadi hana that, hana that le. Bak raya aja beujalan nyan ka ada tadi le. Hanya sih nyang walaupun kan, nah, geubri jih nyan. Mangat laju. Nah, pikir-pikir nyoe, kacang dia pun na nanggroe. Jadi, jaroe hana that le lagi. Hana that le peubuet adat na ureueng peubuet pih jih. Tapi nyang mandum-mandum na. Ya, beuh kalangan ureueng nyang na ileumèe, beuh kalangan ureueng nyang hana ileumèe, nyang le that masalah ngon lidah. Anggota tuboh laén hana le that. Nyang laén that lam masalah até. Cuma nyoe hana tateupeue ukuran. Nyang le that nyoe, até, até kana meutanggong ka masalah ini mati nanggroe. Jadi hana berat, masalah kuat, peugah hana kuat. Masalah nanggroe kan. Nah, masalah nanggroe, na ureueng nyang di kebaikan, ka masalah sidroe, nah, main sidroe. Nah, jadi nyang masalah that até. Wallahu a'lam bishawab. Nyan na pertanyaan, pertanyaan dua. Kekuatan yang terbuka yang punah ini dari masyarakat. Yang masalah dia tak bisa. Kita sambung kita lain. Nah, silakan. Nah, ureueng nyang tasakiti nyoe hana lupa lagèe mati ban jeulaih. Kalau mah bari tadi na sah, na sah. Jadi, peue solusi? Solusi jih na, nyang ka taubat tanyoe nyang menyangkut dengan harta nyang peugah lam kitab. Apabila na harta ureueng laén nyang hana tatuho bayeue lé, ka hana pat lé alamat, hana meuho lé ahli waréh, maka harta nyan geuyue kepada tempat-tempat umum, kemudian geuyue niet pahala kepada ureueng nyang ka meninggal. Kemudian geuyue peurbanyak berbuat kebaikan. Jadi, ya, sabab uroe akhirat nyan, mandum lam tumbila. Trok bak saboh manok nyang tapoh, nyan manok nyan tumbila geutanyoe uroe akhirat. Nah, trok bak tatupat di rigoe nyan, nyan juga tumbila geutanyoe uroe akhirat. Nyan mandum-mandum na tumbila. Sikrek kalimat nyang tateubiet nyan, nyan na tumbila uroe akhirat. Nyang menyakiti até gobnyan, bèk tapike ka dosa. Tapi hana meuho lé gobnyan. Tetapi até nyan na tumbila. Jadi, watèe na tumbila memang, maka meunyoe le kebaikan nyang geutanyoe lakukan, maka Allah geutumpôk deungon Allah. Karena dalam hadis, "Mal muflis yaumal qiyamah, mal muflis." Wahai para sahabat, tahukah engkau siapa orang yang rugi nanti di hari akhirat? Nyan keuh ureueng nyang rugoe, ureueng nyang cukup le amal kebaikan, tetapi na amal keuburukan. Jadi, maka jih, apabila tanyoe na tapeubuet keusalahan keu ureueng nyan, Tiep ureueng nyan hana pat lé talakée meu'ah, maka peulé keubaikan ureueng nyan. Meudoa keu ureueng nyan, samadiyah keu ureueng nyan. Ha? Ha. Tapi segala meukasédan seudeukah juga, taniet pahala keu ureueng nyan. Maka beuseimbang berarti. Beuseimbang. Teuka peungambil mitra dengan berkah, betul-betul ya, kan? Seimbang. Jadi, dengan memperbanyak. Peugah nyan, sabab uroe akhirat nyan mandum tueng bila. Watée tueng bila nyan, watée geutumpôk amal geutanyoe nyang le nyan, geutabi keu ureueng nyan geuteurimong. Kira-kira nyan. Jadi, beuna seimbang. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Rasulullah, "Ittaqillah haitsu ma kuntum, wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Apabila kamu melakukan kejahatan, maka iringi kejahatannya dengan kebaikan. Tamhuha, akhirnya Allah akan menghapus keburukannya dengan kebaikan. Nyang keunyan seperti, tapi nyang mantong itu nyang dari jamaah. Dan bagaimana itu? Mana? Rasulullah, ureueng nyang paling mulia, nyang paling cinta lé Allah, asal syurga, tapi berani neukheun-neukheun kawan ramé. Soe di antara droeneuh nyang pernah lôn sakiti? Meunan malée lé Nabi. Hana malée lah. Ureueng nyang paleng mulia. Hai, watée nyan Rasulullah ka umu keunong meuninggai, kan menjadi pimpinan negara. Ya kan? Pimpinan negara. Rasulullah adalah pimpinan negara, dan paling alim. Benar-benar saya hormati, mana ada yang berapa kedudukan dia, Rasulullah. Ureueng paleng malée, oh, bang, ya, nah, saya betul, nah, jabatan betul, hormat, Rasulullah. Leubeh dari jabatan, tapi hana malée, nyan hai ureueng malée, beusayang nyoe. Baik, dia sudah orang di rumah, tak kira kata-kata, berdepu di dalam orang lain. Ya, dan hana di ureueng nyang beungéh itu keunan, ya. Jadi, hal-hal nyang hana kita sampaikan, tapi harta nyan, nyang hana mampu lagi, ya, betul. Tapi hana mampu lagi lah. Dan lakée meu'ah. Sabab meunyoe hana mampu bayeue, hana wajéb bayeue, memang. Hana wajéb bayeue. Nyoe na utang-utang péng bak ureueng awai. Leupah tapeugah lé. Hana mampu tabayeue, hana wajéb bayeue. Maka lakée meu'ah mantong. Pakon gohlom kaya, hai bayeue wajéb. Di pajan tabayeue, watée ka kaya. Ya. Jadi, nyang hareuem nyoe apabila na péng nyang tabayeue, nyang tabayeue nyan nyang geupeugah Rasulullah. Matlul ghani zulmun. Menunda-nunda membayar utang nyan nyang zalim. Ya, biasa, nyang bak utang-utang mangat that. Nyang tabayeue nyan geutanyoe mutang bak sidroe-droe, mah program peue? Program piôh laju bayeue. Ha, cuma nyoe tak peureulée pakai modal lom tambahan lah. Jadi, nyang dosa, matlul ghani zulmun. Tanyoe nyang ka na harta, ka troh watée nyang teubayeue utang gob hana tamutang nyang zalim. Dosa, na tadi kan nyang kan lagée geutanyoe peubuet keujahatan. Jadi, tanyoe nyang tamutang bak ureueng keuzaliman, bidah geutanyoe. Jadi, meunan kondisinya. Jadi, peuleueh amal keubaikan, hadiahkan pahala keu ureueng nyan. Meunyoe hadiahkan pahala ureueng nyan, jeuet hana huköman. Karena keubaikan sidroe-droe ureueng nyoe, sama dengan jeuet diberikan kepada orang lain, hana huköman. Nah. Jadi, mantong beutôi, ya. Tateukeudi jiôh. Hana tatusoe nan yah, jadi doa keu ureueng nyan. Hana tatusoe nan yah, nan droe tatusoe. Nyan jeuet kirém. Jeuet. Ya, jadi deungon hana, ini daripada até geutanyoe mantong keu soe ka jeuet meunan. Hana rapai nan. Cuman sebutkan nan nyan keuluwa leubeh jih. Jadi apabila memang hana tatusoe lé, maka kadang-kadang nan hana tatusoe. Ha? Pada saat di geutanyoe sama dengan takirém pahala keu ureueng nyan, ataupun kirém pahala nyan kan hana mesti dengan perkataan niat. Makanya, menurut pendapat Imam Syafi'i na dua macam cara jih. Cara jih, phon kon taniet, watée taniet, nyang peubuet keubaikan nyang kemudian nyan ka mada. Man bak geutanyoe nyoe, cuma leubeh jih lom lé geuhnyan phon watèe Fatihah Samadiyah, kemudian treuk lom geubaca doa geukirém pahala. Sebenarnya ngon niet phon nyan ka madang. Ha, man karena na sebagai ulama, hana madang niet, dia hana keuh ucapkan. Dia hana phon, hana, bin Adam, hana Nabi, ya. Dia hana. Jadi hana penghalang katanya. Apa ngon niet macam ka madang. Nyan keubaikan tanyoe nyang ureueng laén, meunyoe dari aneuk nyan keu keuluwarga, nyan seubagian peundapat mazhab nyang lhèe nyan, Hanafi, Hambali, Maliki, nyan deungon seumata-mata jipeubuet keubaikan lé aneuk, memberikan manfaat juga tanyoe. Tapi lagèe lagi nyang geubuka lagi. Nyang peubuet uroe laén, gara-gara dia jameun, nyan tetap meuefek kepada keburukan keu tanyoe lam kubur. Karena aneuk nyan tuboh tanyoe. Aneuk nyan kan tuboh tanyoe. Daging-daging aneuk nyan kan dari darah tanyoe di nyoe. Karena laju darah dalam kandungan tanyoe. Sedangkan tuleueng, urat, kan dari tanyoe urat kan. Dari seurupa mani kita lah aneuk tanyoe. Bukan laén tuboh tanyoe. Jadi tuboh nyan untuk pakai kudu, akhirnya terasa nyan, kandungan nyan. Jadi, kalau nyan, awak nyang keuneuk tuboh, tuboh nyan. Lagèe jaroe nyan, di kaki, nah, kaki, mana mau tuboh lagi. Nah, jadi yang dia. Jadi, keubaikan aneuk tanyoe, nyang mazhab nyang misalnya ada hana dikirim pahala, tapi tetap akan merasakan keubaikan tanyoe sampai meninggal. Jadi, nyan, aneuk-aneuk tanyoe tuboh daripada peue nyang dia peubuet, peue nyang dia bimbing, peue nyang tanyoe peureulèe, nyan mandum na manfaat keu tanyoe. Nah, dan nyan hadis kan, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu kan, illa min tsalatsatin, shadaqatin jariyah, wa ilmin yuntafa'u, wa waladin salihin, waladin salihin," walaupun kebanyakan ulama mentafsirkan oleh mukmin yang berdoa, tapi aneuk lebih kasih sayang. Nah. Gara-gara ureueng kafé nyang kadang utang gitu. Jadi, kafé juga begini ya. Jadi, yang namanya utang kita, ya, kayak ini sih, yang pertama, yang paling terdekat. Kata peugah, nyan pane utang bak kafé nyoe. Payah lé, karena saya jeuet peugah, muamalat ngon ureueng kafé. Meunoe kafé nyan ka hana mo lé. Kafé nyan ka hana mo lé. Pun lagi bala ma hana guna. Itu hana saya terima dah. Jadi, tapi meunyoe keluarga itu tetap ingat pat teumpat, tetap ingat payah bayar. Tapi, bukan untuk kirim pahala. Yang namanya harta ureueng laén nyang ka meujampu ngon harta geutanyoe tetap payah pisah. Karena mandu. Nah, tetap payah pisah, ya. Tetap payah hak bagi muslimin. Kon hak tanyoe. Jadi, yang tu ada kena nama dia, kita bagi dia, tetap payah pisah yang namanya saya. Man, hana tabunoe agam nyang ureueng Islam nyoe, tameuseudekah, tanyoe pahala juga nyan. Meunyoe ureueng kafé, berarti dia jok bak teumpat-teumpat umum, bah dimiliki lé mandum fakir-fakir daripada ureueng Islam. Nyan caranya. Makanya, nah, jadi kalau di kredit tu, apa aja sudah yang mana? Jadi, nah, kira-kira. Ya. Oh, bola temu syurga dia apa hana? Jadi ada orang kafir kan tu. Jadi, hukum untuk di dunia, aneuk kafir nyoe beurikot ayah. Hukum di dunia, aneuk. Ya, kemudian watèe ka balek, baru ka deungoe meunyoe ucap kalimat syahadat, berarti ini tetap Yaitu Islam, ya, hukum di dunia. Sehingga jeuet ketahuan, jeuet ini, jeuet itu, ya, mana daripada hukum di dunia. Tapi deungon uroe akhirat, nyang meuninggai sigohlom balek, nyan na khilaf ulama. Na sebagian ulama peugah nyan na saboh teumpat jih nyang kon syeuruga dan neuraka. Na sebagian ulama berpendapat dalam syeuruga nyan, sebab jih hana kesalahan. Jadi, dalam kitab Sirajul Talibin ni telah menjelaskan tentang masalah pat posisi kedudukan aneuk ureueng kafir nyan. Dibakar karena hana geusiksa jih sigohlom balek, sigohlom peunoh akal. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi hana peunoh akal, hana dong trok jatah untuk geusiksa. Makanya khilaf antara ulama, tapi ada sama juga. Ada kafir ni. Itu sebagian ulama mengatakan, oh, na saboh teumpat nyan. Tapi, kalau siksa, mana dia tak siksa, itu banyak masalah, itu tak siksa. Jadi, tak siksa, tapi dia tak sama dalam neraka, tak sama dalam syurga, ya. Hana faedah, itu kafir sebab apa? Hanya ureueng kafir. Kata ulama yang berpendapat na saboh teumpat. Nyang laén, nyang kon syurga. Tapi sebagian nyang laén berpendapat tetap jih ahli syurga. Sebab hana kelompok nyang jih ahli syurga. Kelompok kedua. Berarti menurut mereka kon lam neraka. Berarti lam syurga. Nah. Maksud tadi ya? Ya, silakan. Nyang mengenai hajat tadi ya. Maksud ureueng laén nyang meuhajat, maksud contoh jih, ureueng nyang laén nyang meuhajat keu kadang-kadang aneuk tanyoe. Ya. Guna tuah raya peugah, mana guna wajib peugah, mana. Ya. Hajat jih nazar, kaul. Ya. Jadi nazar nyoe kaul nyoe baru wajib meunyoe na lazim. Ladôm geunie mantong. Nyang hana kheun pih hana wajib. Nyang seulama lôn pih hana ni, lôn pih ramé, hana wajib dah. Tapi udah tu, lazim ateueh lôn nyang puléh sakét, nyang lôn nazar. Kemudian nazar keu ureueng laén, nazar keu ureueng laén, nyang nazar tu hana wajib peugah. Tetapi ketika peugah boleh. Karena pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ureueng inong, watèe saat Rasulullah trok Madinah, geumeunazar, "Ya Rasulullah, na lôn nazar bah lôn kheun lôn péng rabai keu droeneuh." Nyang di na nazar boh lôn péng rabai. Pi ka rabai ku jameun. Dap, bukan. Dap nyan disunatkan pih, dap nyan leubeh rubana. Tapi meunyoe ka tambu raya-raya su nyan, nyan lagèe ala-ala Mesir, nyan mandum ala-ala Mesir dah sabe hareuem huköm. Mandum ala Mesir nyan, baik ala Mesir nyang meutalon, gitar, biola dan sebagainya, nyan mandum huköm jih hareuem. Mandum ala Mesir hareuem. Dalam agama, meunyoe peureulèe musik, nah, putra geuda phon. Da phon nyan jih rubana, beuna nyang na jalan jih, nyang na rubana, nyang na krik-krik nyan, khilaf ulama lom. Sebagian ulama berkata, ada na krik-krik jeuet pih, tapi sebagian nyang laén han. Jadi, dalam musik Islam, itu rubana. Nyang hawa. Jadi, masa Rasulullah na, "Ya Rasulullah, lôn nazar keu lôn pukon rubana." Jeuet hana pukon tu, Nabi. Jadi, meunyoe geutanyoe deungon tameunazar keu ureueng laén, tapeuwajéb bak ureueng laén, nyan hana wajéb peugah. Memang dia pun bukan ragu, kan. Nyoe lagèe macam-macam nazar di perkawinan, ya, macam-macam duri na muka, oh, ya, sebelum tamong nyan harus video macam-macam dulu, ya. Nah. Tapi, artinya, hana wajéb. Asai nyang tameunazar keu ureueng laén hana wajéb. Hana wajéb, hana wajéb peugah. Teutapi nyang ka meuadat pih, lagèe peugah hana upo pih. Hana upo, hana upo. Nyoe dalam huköm jih hana. Maksud cuma tapeuwajéb ureueng laén, kan? Nyang laén wajéb leumo, leumo ureueng laén. Nyang puléh nyoe wajéb leumo keu po pula. Sibak ureueng laén. Nyang wajéb leumo tu, nyang puléh lôn tu wajéb leumo keu yah, nyang po beusi. Jadi, nyang wajéb keu ureueng laén. Jadi, makna daripada nazar adalah saboh qurbatun nyang hana wajéb, kemudian tapeuwajéb. Ya. Hana wajéb nyang seumayang, tentu lazim lôn seumayang dua rakaat di masjid, ketukan, contohnya. Lazim lôn sie saboh kaméng. Jadi, sesuatu nyang hana wajéb, kemudian tapeuwajéb, nyan keuh kheun deungon Hajat bahasa Aceh, tapeugah hajat atau tapeugah nazar. Droe nyang keu damé bak kubu Teungku Fulan, nyang pajoh di ureueng nyang tujuan nyoe kan keu kuburan. Ureueng nyang na fakir miskin di sekitar kuburan nyan nyang pajoh. Nah, peue lé? Karena ureueng nyoe ka beungèh tu, nyang keu turun bak ureueng nyang meninggal nyan. Ya, dia roro darah nyan. Bukan nyan tujuan jih. Tujuan jih adalah ureueng pajoh jih nyang berbeda. Jadi ureueng pajoh jih ureueng nyang di sekitar kuburan. Jadi nyan tujuan asal. Jadi kesimpulan jih, jadi na ureueng nyang geujak meunazar keu ureueng laén, nyan na wajéb peugah, hana wajéb peugah. Tapi nyang tapeugah, jeuet saja. Ladôm meunazar tu jak jok duit. Dibaca kitab lé Bapak Teungku man, ka hék that Teungku meunazar, meunazar. Tapi hana peue Teungku jadi peugah ni. Peugah ni, hari berhidup, lebih duit tu, hidup ya. Ha, bèk susah tanyoe kan? Bèk susah. Meunan cit tanyoe kadang na lembaga Indonesia jameun na aneuk teusakét, keu Indonesia untuk apa? Meunan jameun. Ya. Meulazim dari aneuk tu untuk pikir saboh kaméng aja. Aneuk tu, dia jual kuat, hana okey, tapi sekali hana masalah. Karena apa tu, nyang tujuan nyan kan dibangkitkan tanyoe untuk peubuet kebaikan. Tapi bèk meunazar ata-ata nyang gura-gura itu nah. Ya, pakai topi meutuah nyan bèk, ya. Trok bajèe meutuah, ya. Ya, tak payah aman ya ni. Mang nyang damai saboh, nampu tu, ha. Ya, seunang ureueng sampai rumoh, ka rumoh tameng nyoe. Man ya tu jadi meutuah, pane na, hana labang jroh. Ya, silakan. Ya. Ya. Berilah nur Allah dan nur Muhammad. Khalaqallahu nura min nurihi. Ya. Yang mafhum hadis nyan dari macam-macam. Khalaqallahu nura Muhammadin min nurihi. Dicipta oleh Allah akan nur Muhammad daripada nur Allah. Ya, nyang nyan bak mafhum nyan, nyan macam-macam lagi. Nyang peugah Allah jeuet bak Muhammad. Nyang peugah Muhammad jeuet bak Allah, nyan bak mafhum hadis nyan. Jadi, kiban tabayang, nur Allah, nur Muhammad dicipta daripada nur Allah. Jadi, berdasarkan ini, dia bahwa nur Allah itu qadim. Dan makna nurun lam ayat, lam hadis, ia berpenafsiran dengan Jadi Allah, Allah nurus samawati wal ard. Allah itu cahaya langit dan cahaya bumi. Dan hati, kiban cara cahaya langit, cahaya bumi, nyan dia Allah. Nyan tadi ayat ada dua, na ayat mutasyabihat, na ayat muhkamat. Dalam menafsirkan ayat, hadis, al-hadis, nyan harus dengan semena-mena, semata-mata takalon dari segi iktibar ayat itu. Jadi, nyan keuh jeuet keu macam-macam na pemikiran nyoe, ketawilan-ketawilan nyang rusak, nyang sesat, ketawilan sesat, menyesat, macam-macam nyang jadi. Allah jeuet keu, Allah jeuet keu Muhammad. Nah, nyang peugah Muhammad nyoe jeuet daripada Allah. Nah, nyang peugah Allah nyang jeuet Muhammad. Muhammad nyang pilihan Allah. Allah. Allah, Muhammad, Muhammad, Allah. Murah. Malah dia ubah kan, maksudnya tauhid tinggi dia. Tauhid tinggi kan Allah, Muhammad, Muhammad, Allah. Tapi hana dia peugah hana. Hai tu, jadi macam mana Allah, Muhammad, Muhammad. Jadi ini yang buat penafsiran, yaitu khalaqallahu nura Muhammadin min nur. Jadi, peue arti nyan? Allah menciptakan nur, Allah menciptakan nur Muhammad daripada nur Allah. Nyan keuh peureulèe keupada iman pengertian nur nyang hakikatnya. Makanya, ada nur nyan kadang-kadang orang nak peugah nyoe, Allah, Nabi Muhammad menciptakan daripada nur Allah. Karena mungkin Nabi Muhammad yaitu hadis. Ya kan? Dari hana keu na. Sedangkan Allah nyan ka qadim. Jadi, hana mungkin bahan baku qadim mencipta hadis. Hana mungkin katanya. Jadi, ya, maka ada pendapat dunia bahwa Allah nyang mencipta, produk Muhammad nyang jeuet daripada Allah. Maka di inan na khalaqa. Nyang geupeugah nyan kan Allah geucipta. Ya kan? Geucipta. Nyang bèk, katanya, kiban cara geucipta nyan hana tanoh, lôn pih hana geupeugah. Sabab hana takeunal. Jadi persoalan-persoalan hadis-hadis mutasyabihat nyan, sebaiknya ditinggalkan mantong. Yang penting dia meyakini bahwa hadis nyang ka geupeugah nyan lagèe nyan, tapi kiban bentuk, kiban cara, nyoe bèk tayang-bayang menilai beutôi. Sebagai jin manusia daripada segumpal mani. Ya, hana masalah, sabab beutôi dari segumpal mani. Nyan sama dengan sama-sama hadis, bahan baku jih hadis. Jadi, dari membayang tu terjadi Muhammad, apa lagi terjadi kita. Yang penting, wa kullu lafzin awhama tasybiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Jadi, apabila na ayat Al-Quran ataupun hadis lagèe miseul-miseul nyoe yang menjurus kepada penyesatan, ya Allah di langèt, na kursi, ya kan? Ya, nyan awwilhu, yutakwil makna. Allah nur, gimana cara Allah taala cahaya langèt, cahaya langèt mata uroe, maka kesimpulan mata uroe nyan pih Allah. Cahaya bumoe, peue nyang na di bumoe nyoe, ureueng alim cahaya keudéh langèt. Ureueng hafai Quran cahaya langèt, maka ureueng malém jeuet keu Allah, ureueng hafai Quran jeuet keu Allah. Ka keu Allah masa boh nyang disebut ngon gara-gara pemahaman nyang langèt. Maka awwilhu, kheun ulama, takwil. Makna sama nyan tinggi, Allah nyan maha tinggi. Allahu nurus sama. Oh, makna Allahu nurus sama, kan Allah nyan cahaya. Allah nyan yang memberikan cahaya, yang mencahayakan langit, yang mencahayakan bumi. Jadi, lagi-lagi adalah pentakwilan-pentakwilan. Dan baru oleh nyan selamat daripada kesalahan di dalam memahami ayat-ayat Al-Quran. Ya, kira-kira menurut tuan. Ini masalah apa yang apa semua. Nyang tameuiman geutanyoe kepada Allah, kiban nyang tameuiman, bèk nyang ka tinggi. Ya. Nyoe nyang tameuiman lagèe program berarti Allah besar, gitu. Ya. Hana tapeudua. Nyan payah meujeulaih lé dia. Karena nyoe, karena ka teungku nyoe, nyoe bèk sesat iman. Ya. Lagi ada awai tu. Belum kita ada baru. Tentang pembaharuan. Halo. Jadi, ini macam-macam. Ini ada pendapat nyang peugah nyang hana taakui Allah di langèt kafir. Bukan, karena bersumber di saboh hadis. Ada saboh hadis, bahwa sidroe syahid kheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ci neukalon di langèt nyoe. Ya, peue na beriman kepada Allah, peue hana? Meunyoe beriman, lôn peumeurdeka." Dalam hadis nyan disebut, geutanyong lé Rasulullah, "Aina Allah?" Pat Allah? Jaweueb lé lagèe nyan, "Fis sama." Maka geukheun lé Rasulullah, "Jih meuiman." Dari hadis nyang lagèe nyan meutuléh dipahami treuk, berarti baru kira meuiman, beuyakin Allah di langèt. Jelaskan hadis nyan. Nah, nyang keulima, persoalan hadis-hadis Rasulullah. Jika kesimpulan tu, meunyoe ureueng hana diakui Allah di langèt, sabab Nabi nyoe, pat Allah di langèt, oh meuiman, di tanda meuiman, Allah di langèt, sabab geukheun lé Nabi, ci neukalon langèt nyoe na meuiman, peue hana. Ya, oh, berarti meunyoe tanyoe hana tayakin Allah di langèt, maka tanyoe hana kira meuiman. Maknanya keuh hantom tadi, memang betul. Hai, beutayakui Allah di langèt, ya, nyang geukheun ureueng meuiman, tapatéh Allah, Rasul, kitab Allah, Rasulullah, bukannya kadar baik dan kadar untung baik, untung buruk. Nyan kadar Allah, nyan karena itu dia yang lain. Nah, hadis-hadis ni, nyang nanti ke saya elok, ha? Tetap na ayat-ayat ni, na hadis, sabab ayat dan hadis nyan elastis itu nyan. Ho nyang tahu dia, lagèe ureueng zaman Pilih kheun keugokan, "Wala taqraba hadhihi syajarah," lam Al-Quran. Bèk tapeutoe bak kayèe nyoe. Lam Al-Quran bak kayèe bumi lam syeuruga. Geukheun bak Nabi Adam, jipakèk lé awak nyoe, bèk toe-toe bak beuringèn. Kulkas. Jadi nyang keu, jadi azan nyan ho nyang tahu wajib hukum. Jadi orang tak sabar hati secara. Jadi arti nyan gata ulama nyang hadis gata bagai nyang harum, Allah mantong geularang pulang. Bagai suka hadis. Nyang lain tentang Allah tidak. Jadi masa tauhid nyan, ya, kembali ada yang karena kita para ulama-ulama yang kamu sabar, ya, tentang iman kepada Allah, yakini kepada wujud Allah, dan singkat ni, yakin kepada yang kita memang saja yang tauhid saya. Ya, mana tinggi dah, dan yang kampung pada pernah. Jadi, lôn kira, kesalahpahaman nyoe sabe-sabe karena hadis, ayat Al-Quran, nyoe kheun pemahaman jih nyang dalam lagèe nyan. Jadi, pemahaman ayat dan hadis nyoe sangat meluas. Contoh laén nyang dua, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Lanjut ureueng dalam hati. Nah, nyang dua nyoe Nabi Ibrahim lé. Pakon? Ayat Quran jelas, "Sembah olehmu akan Tuhan kamu sehingga kamu yakin." Jadi, wa'bud rabbaka, taibadat keu Tuhan sehingga batas yakin, watèe ka yakin, hana payah lé ibadat. Maka di na kelompok nyoe, kamoe nyoe hana payah seumayang lé. Pakon? Kamoe nyoe ahli-ahli yakin. Sedangkan ulôn golom-golom yakin, watèe peugah. Ulôn golom-golom yakin, masa rendah that keutauhidan, golom tu tingkat yakin lé kamoe, maka payah seumayang dah. So, Rasulullah maka nyang leubeh yakin, hana pernah geupeugah hana payah seumayang. Padahai kalau kita kalau tafsir, makna yakin nyan mati. Maka dulu watèe ka mati, ya, yakin. Maka bahasa Arab nyoe, kalimat-kalimat nyan na nyang bermakna kiasan. Na nyang bermakna kiasan. Lagèe makna dengan, jadi, ya, makna kiasan nyoe, taboh makna, ya, ka bahaya tu. Lagèe takheun hayeu that, atau singa podium, ya, nah. Nyan dia taboh makna, ka bahaya tu. Cuman cara singa, ya, podium. Ya, bahasa dia betul lah kiasan-kiasan. Maka ini juga butuh kepada pemahaman kiasan-kiasan nyan. Jadi, meunyoe ada kiasan nyan, taboh makna sebenar jih, nyan ka gurah. Nah, patut dia podium nyoe bunoe, itu dulu dia. Padahai kan nyan singa podium nyoe ureueng pidato, man bahasa jih singa, nyan meunan. Jadi, peue tauhid? Nyan keuh nyan tauhid, nyan tauhid iktikad 50. Iktikad 50 nyan mantong payah mantong meunoe, ha? Nyan untuk menyelamatkan iman tanyoe. Nyan nyang ka ubah, ka wariskan lé gurèe-gurèe tanyoe awai, ulama-ulama tanyoe nyang ka jroh-jroh teuntang lé nyan nyang ubah tanyoe, kan? Nyan ka lanjutkan. Nyan. Ya. Nabi ubah dan dunia tu, bahkan tidak. Jadi, urusan tempat, menurut pemahaman itu ada. Ya, ya. Ya. Jadi, itu memang urusan tempat lah. Ya, ya. Itu sama, itu masalah. Ha? Sama, misalnya terjemahan nanti langit. Langit nyan berarti tempat. Padahai sama nyoe lé makna. Sama nyoe arti jih pakon geukheun sama keu langit. Pakon han kheun ardun keu langit. Nyan beda bahasa. Jadi sama nyang makna jih daripada samun. Samun nyan dasar jih makna jih tinggi. Jadi sama dengan dalam hadis nyan menyatakan Allah di langit, maka menentang dengan ayat yang lain. Ayat yang lain, dalam ayat Al-Quran, bak surah Al-A'la, itu wasjud waqtarib. Peue makna wasjud waqtarib? Bersujudlah kamu, maka kamu semakin dekat dengan Allah. Maka bersujud, Allah semakin dekat dengan Allah, kali dua. Lalu Allah, maka hadis nyoe kita pahami arti zahir Allah di langit, nyang lôn baca tanyoe ayat Allah lam bumoe. Maka dia jawab, Allah sahabat. Dalam ayat nyang laén, "Ainama tawallu fasamma wajhullah." Berarti ho nyang gata hadap, keunan zat Allah. Ureueng hadap u barat, Allah di barat, ureueng laén hadap u timu, Allah di timu, meunyeurah Allah di timu. Nyan kan mandum menunjuki teumpat adanya. Maka harus tasapat daripada mandum-mandum nyan, berarti nyang keuneuk peugah nyan kon teumpat. Jadi, nyang peugah teumpat berbeda tu antara saboh ayat dengan ayat nyang laén. Nyoe keuh para ulama. Geupeugah sama dengan pemahaman, berarti nyan tapeugah teumpat langét nyan ka mantong meunoe lam ayat Allah, Allah di bumoe. Cuma cara beutôi ureueng watèe seumayang, Allah di bumoe. Watèe nyang meunoe teungoh hana seumayang, Allah di langét. Watèe geuhadap, ho-ho nyang geuhadap, Allah keunan. Oh, berarti Allah nyoe hana teumpat. Laisa kamitslihi syai'un. Ayat nyan ka geupeugah Allah hana sama ngon makhluk. Nyang Allah meuteumpat, Allah sama ngon makhluk. Maka geucoklah keusimpulan dari hadis meunoe geupareksa lom di ulama, seubahagian hadis rupanya ka tadeungoe riwayat jih. Atadrina an asyhadu an la ilaha illallah. Jadi, hadis, riwayat hadisnya lôn hadis. Hadis pun ureueng teuh. Hadis ka itu ya lah, nyang mé keunoe hasil kepada ulama, nyang meupeugah ka sah-sah macam nyan, hasil pah dia ujung lah. Jadi, pada kadang riwayat-riwayat itu, juga atashhadina, ya Rasulullah. Adakah kamu bersaksi bahwa Tuhan, tiada Tuhan melainkan Allah wa anni Rasulullah? Naam. Ya, maka lam hadis nyan lagèe matan, lam hadis nyan lagèe matan. Ureueng nyang peugah lagèe nyoe, ureueng nyang peugah lagèe jih. Maka, geucok keusimpulan ulama, berarti hadis nyan nyoe hana tacok lagèe nyoe. Keupeue dengan hadis mustahil dalam istilah mustalah hadis. Jadi, dan juga meunyoe tateurimong hadis nyan meunentang ngon ayat-ayat Al-Quran nyang laén. Jadi, nyan lah. Inoe keuh kadang-kadang, tanyoe hanya takalon satu hadis dengan hana taperhatikan hadis-hadis nyang laén. Maka, jadi salah tu dalam pemahaman tanyoe. Jadi, apalagi saya anggap bahwa ureueng hana lupa hadis nyan. Nah, jadi, saya salah. Mudah-mudahan benar. Cuma hana po tu, kadang-kadang na nyang laén kita diskusi lam kembali, ya. Diskusi lam kembali. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan nyan bermanfaat. Kita kembali sama gurèe-gurèe nyang tuha-tuha lom, ha. Kita murajaah kembali lom. Yang sangat penting dengan apabila na hal-hal yang baru kadang-kadang yang hana tadeungoe-deungoe bak ulama-ulama nyang awai, bèk tajih, ya. Bèk tacok nyoe. Taji murajaah, taji musyawarah kembali. Karena persoalan, apalagi yang menyangkut dengan persoalan tauhid, lagèe abang nyoe, ya. Nah, keuhana ureueng nyang peugah hana payah lé seumayang. Karena ka troh martabat ureueng, ka troh martabat tujôh, hana payah lé seumayang. Hana tujôh martabat. Peugah hana martabat, hana teupeue dia. Jadi, nyang penting bèk payah seumayang. Ya. Nanti dengan hal-hal yang lain. Nah, apalagi dengan masalah ureueng tuha-tuha, sama ureueng-ureueng nyang punya ilmu, masalah tempat murajaah, supaya hana salah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat.